Ha'u-nia naran Abel da Silva Trindade, idade 15 anos, klase sétimo ano, eskola EBC 123 Darulete. Agora ami mós bele asesu materiál hotu-hotu iha eskola ba uma. Ami mós hetan formasaun atu uza tableta, atu rejistu email hodi asesu ba Google no eskola ba uma. Ha'u sente ida-ne'e importante loos atu tulun ami estudante sira hodi aprende iha uma. Iha eskola ha'u gosta liu matéria artístika tanba ha'u gosta pinta. Ha'u mós gosta aprende pinta iha eskola ba uma. Liuhusi pinta, ha'u mós bele espresa ha'u-nia talentu, pinta animál sira, paizajen sira. Aban-bain rua ha'u hakarak sai profesór iha matéria artístika, hodi bele hanorin estudante sira pinta, múzika no arte sira seluk. Labarik hotu-hotu iha direitu atu espresa sira-nia talentu no hetan suporta husi inan-aman no mestre sira.